Ngarepin sasih panes saha kawéntenan proyék infrastruktur ring Kota Denpasar, ngawinang kawéntenan toya PDAM ngirangang. Sangkaning punika, PDAM Kota Denpasar ngélingang krama mangda makarya bak penampung permanen, yéning prada ayah-ayahan PDAM wénten pialang. Makudang-kudang margi ring Kota Denpasar sakadi ring Jalan Imam Bonjol, sané mangkin kantun kapidabdabin, mawinan wénten pipa induk sané kagingsirang wiadin bocor. Napi malih BMKG Wilayah 3 Denpasar nureksain yéning pucak sasih panes jagi nibénin ring bulan Novémber saha pamarginé sué. Parindikan punika jagi mawasana majeng kawéntenan toya ring PDAM. Direktur Utama PDAM Kota Denpasar, Ida Bagus Gede Arsana, ngélingang majeng krama ring Kota Denpasar, mangda makarya bak penampung permanen utawi masang tandon air. Yéning prada toya PDAM padem, nénten kantos mialangin parikrama krama ngrahina. Anggannyané taler nyediayang mobil tangki majeng wewidangan sané pasokan toyaipun akidik. Air baku kita sudah mencukupi. Namun demikian, karena terkait dengan infrastruktur jalan, perbaikan jalan, ini pelayanan kami terganggu. Nah, berangkat dari semuanya itu, kami mengharap pelanggan PDAM Kota Denpasar, saya himbau untuk ada buat penampungan air yang boleh katakan sifatnya permanen, karena ini membantu juga, Pak, kontinuitas pengaliran kami di Kota Denpasar. Makanya saya mengharapkan dari pelanggan, ya, kalau sudah nyetok air setengah kubik aja lah per hari. Rauh mangkin akéh pelanggan PDAM ring Kota Denpasar wénten kantos 86.000 pelanggan. Distribusi pelayanan air PDAM wau sida majeng 56% wewidangan ring Kota Denpasar. Winata, Bal TV.